Timothe kuoma tirko Paula lekhathawn pahnina, bung 4 chang 1 a inthoka chang 8 chen. Pathien thu thienghlim tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Paulain Timothe kuoma um dan ding a hril. Pathien mithmu le mihring le mithi ngaituotu ding Krista Isu mithmu chun an lana le a ram salin ṭhahnemngai takin kan hriettir che. Thu chu hril rawh, a huna khawm, a hun naw dam khawm thaw pei rawh. Dawthei taka inchuktir peiin an thiem nawna inhriettir la, infui la, kawk rawh. Inchuktirna indik an ngai pei naw hun a la tlung ding a ni si a. An nahai an zaleiin anni dit zawng angin inchuktirtuhai an kuoma inkhawm lem an tih. An na chu thutak tieng chun sukset an ta, tina mi thu tieng pet tang an tih. Nang ruok chu iengkima fimkhur la, rinum tuor la, chanchin ṭha hriltu tieng sin thaw la, i rawngbawlna kha hlen rawh. Kei chu tukhawm hin inhlanin ka um zing ta si a, ka suok pha a tlung ta, inruolsikna ṭha chu ka thaw zo ta a, kan tlansikna lampui chu ka suo ta a, ringna chu ka vawng zing ta a nih. Tuhin chu felna lallukhum chu ka ta dingin siein a um ta a, chu chu Lalpa ngaituotu fel tak chun chu nia chun mi pêng a tih. Ka kuoma chau ni loin, a hung inlang nawkna ngaituhai po kuoma khawm Pathienin a thu thienghlim malsawm raw seh.